ndikulandireni ku programu inanso ya Zodiac Exclusive. Ine ndi Rachel July, ndipo tsiku la lero tikhale tikucheza ndi meya wa mzinda wa Lilongwe, imenenso ndi kansala wa Chigoneka Mtsiriza Ward. Amenewa ndi Peter Alex Banda, amene akhala kutifotokozera zambiri zokhudzana ndi mzinda wawo. Ndikupempheni bwanji kuti mukhale pomwepo. Ndikulandireni. Yathokoza. Usimbeni moyo. Moyo wabwino. Kai. Wabwinonso. Ndizongwambira. Chabwino. Poyamba program yathu. Taona mwalimbikitsa makamaka ntchito yotolera ma city rates. Yes. Mu mzinda uno wa Lilongwe. Kodi ndi ndalama zochuluka bwanji zimene zili ndi anthu nanga mukuyembekezera kuti muzitolere motani? Panopa ngati sindikulakwisa ndi 3.5 billion imene ili mu anthu kuti tikuyenera kutolera. Komano mene tambira muja sitisira pompo tikhati kupitiriza andi tikhaso ndi ena private amene atithandizire kuti chinthu tigwira nacho tigwirane manja kuti tikwanise kutolera ndalama zonse zimene zili ndi anthu. Ifaina ndi zakalekale ena mwina atha zakati ene osapereka kalikonse kusite ende tikhala tikugwirizana ndi anzathu kuti tikwanise kutolera. Mufotokoza kuti mukhala mukugwiranso ndi anthu ena a private, mwina tinene kuti anthu amenewa mwapanga kale ngenji kapena mwina ndondomeko yake kuyenda motani? No, panopa tili kayi munjira yoti tapange ngenji kuti tikhale nawo limodzi. Panopa sinapezere sindikakuwuzeni kuti ndakuti. Ngati konsolo mwayika ndondomeko zotani kuti mwina muonetsetse kunena kuti pamene mukutolera ndalama zimenezi mutolere mwabata ndi mtendere, pasakhale mapokoso pakati pa inu ngati konsolo komanso mwina eni nyumba? Choti muziwa choyamba nchoti kumalawi kuno phokoso ili ngati kacha makamaka ku Lilongwe. Phokoso ili ngati chikhalidwe yathu imene dachikhazikisa. So ife kumbali yathu tiyesetsa kuti pasakhale phokoso ena lilonse. Komanso ngati ineyo nthawi zambiri muzindiona tikuyenda nawo. Ndipo pamalo poti pali ineyo sipangakhale phokoso, sindikhulupirira kuti pangakhale phokoso. Tiyesetsa kuwaphunzitsa anthu athu kuti pasakhale kusemphana zichewa, pasakhale kuyankhulana mwamtopola. Zina amambisa ndi omwewo, komano ikafika choti munthu wasire wachibwezera ndi imakhanga tayambisa ndi asire. Kuno ku Lilongwe kuliso vuto lina namba 2 tinapanga udani kwambiri ndi asire chifukwa choti amatolera ma city rates, chifukwa choti amatolera ndalama misika. Ndiye kakacha kamene kajako kanakhazikika kuno ku Lilongwe. So ndimafuna kungowapempha anthu kuti tikamati tikutolera timakhala tikutolera zimene niwo mwagwiritsa ntchito koma simunatipase. Mwapereka chitsanzo chabwino kuti mwina pali kaudani pakati pa anthu komanso asite. So funso langa ndimafuna ndimvetsetse kwambiri kuti ndondomeko zitizo zimene mwakhazikitsa kutengeranso kuti mwatchula kunena kuti pompano muyamba kupanga engage ma private institutions to help you kuti mutolere ndalama zimene ndi njira ziti zimene mwakhazikitsa anthu afuna amvetsetse. Ndi zambiri. 1 ngati anyamata athu amene akutolera choyamba tikuwauza zoti tikumane ndi ma residence onse kuti afotokozere mene angakwanise njira zimene angatsate potolera ndalama nanga ndi anthu ati chabwino azioneka motani. Chifukwa tikhozotheka kuti ifeyo tikunena zoti atumiza asite koma inanso nkuchilowera chinthu chicha kumayenda nawo mnjira zawo zofuna kuwabera anthu. Komano ifeyo 1 tifunika akhale ndi ma ID, akhale ndi ma uniform athu asite. Cholinga tionesese zoti amene akafika pa nyumba ya munthu kapena akafika pa malo a munthu akhale kuti munthu akhulupirire aonedi kuti munthu ndi wa city. Kubeneko kumbali ya anthu anu ku city council. Yes. Kumbali ya private institutions, individuals mwayika ndondomeko zotani kuti akafika mmakomomo anthu akwanitse kuwakhulupirira? Zimene zifukwa choti sinakhazikike kwenikweni tikhale kufotokozerani osayidwa. Chimene yonse inakhazikike kwenikweni kuti anthuwo tiyenda nawo motere. Chilowereni pa ufumu wa mzinda wa Lilongwe. Mwina ndi zinthu ziti zimene mungatifotokozere kuti zachitika mu nthawi imeneyi kapena ndi mapulani anji amene amalawi ayembekezere ochokera kwa inu? No, mukaonesesa mzinda wa Lilongwe ndi waukulu. It's a big city and is a mother of the whole city.
tili ndi masite 4 ngati mukuwatsatira bwino: Mzuzu, Lilongwe, Blantyre, I think atatu. Yeah, so masite onse amayamwa panopa pa Lilongwe, chimene chitanthauza kunena kuti mzinda wa Lilongwe ndi waukulu. Tikaonesesa mzinda wa Lilongwe uli ndi malo ochulukirapo amene tikhozolekeza ngati city center ino ndi mkatiso mwa mzinda wa Lilongwe. Tikapita ku Old Town, tikapita area 2 ndi mzinda umodzi wa Lilongwe. So ndi zinthu zambiri zimene takhala tikuchita. Ineyo ngati mfumu ya mzinda wa Lilongwe, choyambirira sindingapite pamalo, ngati sindingapite pamalo ukamuuza munthu kuti samalapo, koma yekha munthu akuyenera kukhala ndi initiative yoti asamale pamalo pache. So takhala tikuwauza anthu mbuyo Mungu akhala mukuona ndi kupanga ma meeting ndi ma chairman a mizinda a misika kuti panopa ndifuna misika ikhale yooneka chonchi. Musika mukakhala zoti ndi woti sikuoneka bwino ndi waumve, chairman yoti sinthe like wina ifa kukoza muzindamo mphamvu yonse ili ndi iyeyo. So choyamba tidakhazikitsa program imene yoti ngati chairman sakusamala msika wake amene lisinthe. Number 2, mwakhala mukuona tikupanga ubale ndi anthu osiyanasiyana, Japanese embassy tikugwira nayo ntchito kuwaonesa anthu kuti msika msewu uzioneka chonchi, kusesa kutani zimene takhala tikupanga. Number 2, mzinda wa Lilongwe ndikutengera utali kwambiri chifukwa tili ndi ma investor angapo amene akubwera. Tikuyamba kumanga msika wa makono ku rest house ili nkati kuja kubwera kumalangalanga kumene kuja tikuika msika wa makono. Tikumanga so depot yabwino, depot imene tiphwasula posayidwa apa. So ngati city center so tikuipangira malo abwino amene muzili mukabwera kuti munthu wachoka kaya ku Mzuzu azitha kufunsa kuti kumalo kumene ndikakakhale usiku ndi banja langa ndi kuti ndiye tika kuno ku city center. Mapulani amenewo tinapatsa sunga khala bimu kuti atithandizire kuti chinthu chikhale ndi mphamvu ndipo chiyambike posachedwa apa. Tifotokozerana bwino makamaka za zimene zikuchitika mu mzinda wa Lilongwe, koma titabwerera kayi pambuyo makamaka pa nkhani yokhuzana ndi kutolera ma city rates. AMRA posachedwa apa afotokozera kunena kuti nawonso ayamba kutolera makamaka misonkho kuchokera kwa eni nyumba. Mwina mkuona kwanu mukuona kuti zimenezi zikhudza bwanji ntchito yanu iniyo ngati konsolo yotolera makamaka ma city rates? Choyamba ndayamikira AMRA chifukwa choti azindikira kuti kutola misonkho ndikofunika. Chimene panopo mungazindikire chonena kuti kutola misonkho kuchita kuti kuyang'ana so budget imene ya president anayinena kuti every constituency ikuyenera kukhala ndi 5 billion. Ndi 5 billion ichachokera kuti tikuyenera kuthamangitsa za misonkho. So ngati konsolo kulibe kukhuzika kulikonse, ife ndiwongosangalala kuti sapanono AMRA yadzuka ikupanga zimene president akufuna. Chifukwa ngati angatolera misonkho ndikuti chitukuko cha dziko lino chipita patsogolo. So kunoku ngati konsolo alibe chimene tingadandaule, ndiwongo alimbikitsa kuti apitirize. Chabwino mwina nkufotokoza kwanu ndimafuna timvetsetse kunena kuti mwina kubwera kwa AMRA kuti izitolera nayonso misonkho kuchokera kwa eni nyumba makamaka nyumba zimene zikupangisidwa rent zikhudze bwanji ntchito yanu iniyo ngati konsolo makamaka yotolera ma city rates? Pamenepo ndikhoza kunama chifukwa chonena kuti ngati AMRA nawonso ali njira zawo zimene matsala, kunonso tili njira zathu zimene timatsala. Chinanso yoti musayiwale choti ntchito ndayamba kumene ndi zambiri maubale awo pakati pa city ndi AMRA sindingafotokozeko kwambiri chifukwa ntchito ndangoyamba kumene sinafufuze kwenikweni, komano sindikukhulupirira kuti kunoku ngati anzathu otolera misonkho angadandaulepo kapena zingapanga affect kwambiri. Tinene kuti mwina mukukambirana mukugwirizana ndi AMRA pamene mwina ndondomeko imene iyitendere kuti mwina ku AMRA zizitere kunonso zizitere mudzikumana pakati? Yeah, of course anakambirana kale chifukwa chinthu chitu si chakuti changoyamba mwezi watha, chinamba kalekale so chingopitirira.
chabwino mwina mukuona kuti mwina nkotheka kuti inu ngati consolo komanso ngati MRA mwina mungobwera pamodzi ndikumatolera misonkho imeneyi pamodzi ndicholinga choti mwina mwake musatanganidwitse ni nyumba kuti mwina apite ku MRA akamve zina abwere kuno ku consolo amve zina kungokumana pamodzi nkumatolera limodzi. Ndizotheka komano zikutengera tikakumana akuluakulufe kuti tikambirane chifukwa MRA ndi city alese amakhala ndi njira zake zotolera ndi tione malamulo awo ifenso aonese malamulo athu kuti tikamatolera misonkho zimakhala ziti ndi ziti zimene timayenera kutsatira nanga munthu amene tikatolera misonkho amene wakhala kuti ngati kumsekera nyumba ngati kumsekera malo ake wakhala nthawi itali bwanji asakulipira misonkho. Pali chilinganizo cha mkumano pakati pa inu ndi MRA pakati pa mwina ndi zimene ndamba kuzikoza zonauza siwo kuti tikuyenera kukumana tigwirizane nanga sialisa kuyendera mwake or even mwaona enforcement enake akulanda njinga za moto amene achita kuyenera kukhala nawo pansi ndi kukambirana kuti njira yake iyenda bwanji chifukwa tisaiwale zoti anthu amene tikugwira nawo tikuwapanga zimene za Malawi iso iwonso anthu onso asaiwale kuti ngati sakuperekaso misonkho ndi kuti akuzunzanso dziko lawo kuti likhalibe paumphawi ndi mkumano umene ukhalapo tikambirana ndi zimene ndamba zulo. Tikaona mu mzinda wa Lilongwe nawo malo amanda akuoneka kuti akutha ngati consolo mwina mukuchita zotani pofuna kuonetsetsa kuti mwina amalawi asachite zingwa kokayika maliro. Malo tilinawo ambiri ngati muone Lilongwe ndi malo ochuluka site imakhala ndi mapulani amene timaona kuti apa zakhala chakuti mbali kuzakhala zakuti so malo tilinawo ambiri tipereka ena kuti tithandize kwa anthu amene aferedwa. Ena maganizo oti mwina mwake mungoyamba njira zanzathu akunja mwina ma cremation nditazinzawo apo ndikhoza kunama apo kunama ndikhoza kunama zimenezo sineyo kwa ineyo mulibemo mutu mwangamo. Chabwino tikangana mmaploti nde amene atu muli chipwirikiti mashopu paliponse yes mupite apa nyumba pafupifupi nyumba ineyi yonse ili ndokala ngakhale misika ili paliponse. Ngati consolo mwina ndondomeko zimenezi mukuziunikira motani komanso mwina ntchito zimene mukuchita kuti mwina pakhale kasanite? Mashopuwa ali paliponse chifukwa cha anzathuso awa achimwenye chifukwa choti zinthu zawo tsapano asiyana kumaodetsera ku shopu kuja pano pakumayenda nazo m'manyumba zimene government yapita ija inapanga kuti no palibe nthawi yoti munthu adzitenga chinthu kupitisa adzinyamuka ku nyumba ukaoda kunsika komano amwenye muli ndi ufulu kuti ngati magalimoto zinthu ziloye m'manyumba ndiye munthu amatha kungoda kakamba kaja apachika pa khonde ya nyumba yake. So tili ndi njira imene tikutsata chifukwa panopa Tiger Nyamata amene ayendere mashopu onse kaya ndikaokala amene tidawauze kuti tsapano ngati consolo tikufuna zoti muzilipira ndiye chifukwa choti adzithawa kulipira kuja chifukwa ena ndi mabizinesi anu ting'ono sangakwanise kulipira chifukwa choti akuthawa kulipira kuja ayimakayi. So izozo zili process yoti tikuchiganizira kuti tiyenda bwanji tichipanga bwanji. Mwadzidzimuka mochedwa atu ngati consolo chifukwa mwina amalawi pano kumafunsa kuti kodi zimenezi nthawi yonseyi zinali zololedwa kapena mwina mbuyomo consolo imachita mota? Ndi mochedwa koma simochedwa kwambiri chifukwa choti maziwa chilichonse kamapanga mukamachikhazikisa chimene zoti chidutse mwambiri mayenera kufunsanso anthu ambiri akuthandizeni maganizo ndiye nchifukwa chake chaoneka ngati chochedwa koma sichinachedwa chilichonse imakhala ndi chiyambi ndi chiyambi chake ndi ichichi. Tikuona kuti zimene tikukamba papazi mbuyo mwina timaziona kwambiri madera locations koma pakadali pano tikapita ngakhale madera akuluakulu mwina ku area 43 ku area 10 ku area 12 tikuonanso ndithu kuti anthu manga maokala awo panja kapena mwinanso kugulitsa malonda ang'onoang'ono ngati atomato. Ngati consolo mwina nkhani ngati imeneyi mukuyiunikira motani chochititsa ndi chani? Choyamba nne kuti nkhani ndi civic education chifukwa anthu amene akugulitsa zimene zija kawirikawiri sangakhale anu ake nyumbayo koma mwina munakatenga munthu wantchito tazikuthandizirani ndiye wantchito uja paona ndikasale kamene mukumpasa organiza zoyamba business panja ena amakhala magadi ena amakhala nyamata ochecha garden boy so ndi anthu amene akutenga kacha amene ili kwawo akupitisa 43 nthawi zina amakhala 43 momo
komano ntchito inapangisa kuti akakhale 43 pamene akukawale ndika business amene anali nako kuja mind yawo yonse akupangisa zoti aganiza zoti ayambireso kuti ali ku 43 so ifeyo ngati consolo mmene ndanena muja kuti tiyenda andi kunena moona tikhala ndi gulu lina limene likaphunzitsa anthu kuti akati mzinda ndi chani kodi mzinda umafunika uzioneka bwanji tikamakumana ndi maresidence aja akati mzinda umafunika uoneke bwanji ine ndimayewa chinyamata singalowe kuti mzinda uzionongeka hayi sizingatheke so kumene kwa kulifikako tayankhula munafotokoza kunena kuti mwina amwenye ndi amene mwina akubwerano kufupi ndi anthu Yes. kumadzaonetsa zinthu zosiyanasiyana zimene zikukolezera makamaka mchitidwe osegula maokala pena paliponse kapena Yes. kuchitira malonda malo osavomerezeka ngati konsolo mwina kumbali ya amwenye amene akuchita mchitidwe amenewo mukutengapo gawo lanji kuti mwina mwake tithane ndi mchitidwe amenewo ngati sindikulakwisa chifukwa choti zili m'malamulo zifunika kuziunikaso kachiwiri malamulo limene loti mwenye akhozotenga katundu chifukwa mukumbuka poyamba timadziwika kuti adada apita kubekale kukaoda blade panopa palibe munthu amene olubekale samayiziwa amadziwa chigalimoto cha blade chimene chimabwera kumanyumba kuzapereka blade kamba jigsi sopo zonse zija panopa anthu zoti kubwalo la njovu kuli malo odera panopa sakudziwa malo angodziwa zoti galimoto idutsa jigisi tioda jigisi so zimene zatipangisa kuti mwina mchitidwe umene uchulukirepo ndiye ndikhoza kunama kuti ndikhoza kuti ndaletsa zizofunika kuziunikira kaye kuti chikupindulira bwanji anthu kapena sichikuwapindulira bwanji anthu kuyipa ndi ubwino wake kufunika kukuona kaye kuti chikuchuluka ndi chiti chikuchepa ndi chiti koma tikang'ana malonda ngati amenewa makamaka kwa amwenyewa akhala ali mdziko muno nene kuti mwina mwake malamulo anakhwefuka zimene zachititsa kuti mwina azichoka kumene amachitira malonda kumene anthu amakawapeza nkomafika ma locations amene anthu akukhala ino ndi mboni the past government inakhwefula kwambiri zambiri izi zomayenda ndi sopozi mbuyo kunalibe zomayenda ndi kamba kuti chigalimoto cha kamba chikubwera kudera zagulisa kamba kunalibe even panopa anthu mukapita mamidzi mukapeza zoti anthu aja amagula zisulo aja akumatenga kamba kusinthisa ndi zisulo kumamidziko chifukwa choti amwenyeso nawo anakhwefula so nthawi yapita ija malamulo ambiri anakhwefuka kwambiri alisi amangopanga zinthu chifukwa choti iye ndi Malawi akudziwa kuti ndi nzika komano zimene zapangisa zoti Malawi sapano iwonongekeretu even city yaonongeka mkhoza kuona panopa mashopu mtown muja ndosapenta ndosaoneka bwino chifukwa chani mbuyo mwana akhwefula kwambiri malamulo amwenye anamasuka kwambiri so panopa mwenye singamuze zoti apente ifa ndi nthawi ya mvula ndikuti aonongapo ndalama zake komano kukati kwauma ndi pamene titayamba kuwauza kuti okay chakuti tikupanga mwakuti tiyang'ane nkhani ya chitetezo pakhala pali makesi ochuluka anthu kubedwa ena mwina kupezeka ataphedwa mu mzinda wanu wa Lilongwe yes muchita zotani ngati khonsolo pofuna kuonetsa kuti anthu akukhala mwamtendere komanso mopanda mantha mbala chitetezoyi ndikhoza kunena kuti panopa imene tisiye m'manja mwa Mkhito honorable Mkhito ndi bwana Chisale chifukwa bwana Chisale ndi timakumana timacheza nawo kandi amafotokoza molimba bwino kuti chitetezo mdziko muno chilipo so mafunso amene wapita kwa iwo ine ndi mfumu yes komano kumbali chitetezo ili ndi gawo lake koma beno ngati tate wa mzinda wa Lilongwe yes. Ndikukhulupirira kuti mmayeneka kukhala patsogolo mwina wa kankha anduna kuti ayi mu mzinda mwangatu anthu akupezeka ena kubedwa ena kuphedwa tatithandizani mwina tikhale mchitetezo ndimafuna ndimvetsetse zimenezo panopa sindikhulupirira zoti from now kujokera amene anaswera wa crossroads kuti zikhoza kuchitika sindikhulupirira chifukwa panopa ivina anduna ali serious kwambiri atsimikizireni Amalawi chikulimbitsani mtima kuti zimenezo sizingachitikeso anduna ine kudzera mwa Chisale ananditsimikizira kuti palibe chilichonse chimene chingachitikeso tsono rapa tikuyankhulana ndi mtundu wanu anthu anu aku Lilongwe Hey, akufuna kulamvetsa kuti chimene chikuwalimbitsa abambo athu meya Peter Alex Banda ndi chani chitetezo chilipo ndi chokwana mzinda wa Lilongwe chitetezo ndi chambiri kwambiri
komaru anthu akupitirira kubedwa. No, panopa simungapezeso munthu, simungaveso nkhani imene. Sisabata yathe mwe tidamvako kuti ayi uku mwina winaso wapezeka ataphedwa cha kwakauma. Imene ndi adidutsa. Sinaive, imene ndi sinaive. Komano ndikutsimikizireni chitetezo chilipo. Ndi chokwana. Imene akulamulira mkulu moyo. Ndi nduna zake. Chitetezo ndi chokwana kwambiri. As a mayor of Lilongwe, yes. What is your philosophy on managing the city council? Soon, I will have a conference. In front of my legacy. What is my legacy? And what I want Lilongwe to be like. Because kwa dusama mea ambiri. Komano ndambiri simungandiroze kuti anapanga kuchani. Sindu wanyoza. Komano nkhani yake ndije mangu khazora na biro kasesa. Na biro kapanga zakuti komano in my time ndikufotokozerani kubwera kufa ndili ndi conference I think wiki ya mawa akuzani ino ngarazo yake ndizakuze my legacy kuti ndikufuna Lilongwe ioneke bwanji, ndikufuna city center ioneke bwanji, ndikufuna bwalo la Njovu ioneke bwanji, izimene ndikukuza chifukwa ndinali meya yambirira kutuluka kulokumala ndinali Cape Town takaona kumene kuja kuti no anthu amamanga mu standard akata kumanga kapena akata kupenta tikapita ku mashopu paona kuti okay ngati mufuna mameshi mupita mbali yakuti ngati mufuna vegetables mupita mbali yakuti komano kuno ku Lilongwe nsika omwe ndi wazovala nsika omwe kuli sapato nsika omwewo kuli masamba nsika omwewo awena aphika muzikeke so ndikufuna ndisinthe Lilongwe azikeke ndi ma restaurant ose tikhalewo. Yeah, so kumasambe kuhulula for zizibwera mu program yange kubwera kusogolo. Tilipompo ena rukunjawa kuti umara meya nzinda wa Lilongwe ndo konda kujiwa ma speaker. No. Mwachita bwino fuso limene ndendi yankhilero. Ndili standard 8 kuchigoneka. Anandibwezako ku school. Ada uoneka usura jambo uoneka mwamu. Chifukwa chamene ndimaonekera. Ndili William Male form 1 2011 if not 2013 anandipasa zina amati Balman koma nthawi kuti ndinaka mwana kang'ono kuti mwauso sindikuuziwa ndimene ndimaonekera anthu olomutati muyende babala mukava zina lapita bande kuti anali pano ndimene ndimaonekera ndimene ndilili ndimandandauliraso wina mwa mmodzi ma office kuti maso anga lero akupweteka ifwa wani ndimagwiraso ntchito ndi usiku omwe ndimagwira ntchito kwa Dr. Holistic Alex Banda. Then tena matoka ndinali kulabu. Mapanga ntaina makwara. So anthu amandiona mene ndililimu ifa kugona ndi kumandivuda. Kuna mateka ndajezera. Kosa kujezera kuma speaker kunena. Ine kuma speaker. Yeah, it mbafuna tingerepo mwayi kuti mwina as you are explaining about mwina the city of Lilongwe mwina ina nkumati apo kuti ndoko ndojowa ma speaker kozo uri fotokozera malo awiri atatu mu Lilongwe. No. Andi ngati kuli malo amene nafikako ndi ku mati erosions ifa jodi anyamata anapita kumene ankakapanga za ahefe ankakaona apo kumene kuli bwanji so wa erosions anandimbira phone akabwera anyamata kuno zili chonchi then atachoka iwaje napita kukaona mwina ngati anthu anganene malo amene ndinafikako ndi kwa helo ifa jodi panala anyamata ena kuna show nde ankafuna kalolele mana alibe mphamvu yoti angalolele ndinangowatenga ukasiya so maziwa zinthu zina ukafuna kuthandiza munthu ndiweso amene umakuoneka solakwika so kumene kuja ndakasiya anthu pamene anakuona ndi kwa elo ndi elo wanda yes ndali kumene koko mana sizoti babili zimene mukuganiza ndikupera amene akuonera pakadali pano amvetsetsa kuti yayi ino mbali yanu simene komabe okhala tate wa mzinda uno mfumu ya mzinda wa Lilongwe kungaonekera Malawi kuti mwina amene akufuna kubwera kudzayendera kuno ku Lilongwe ndi malo ati ndi ati amene mwina mwake angayembekezere kuti kudzapeza kuno makamaka pa nkhani ya zisangalalo. Yeah, all right. Tili ndi ahelo pa gateway tiliso ndi malo amene anthu akhoza kusangalala tili ndi illusions anthu akhoza kupita kukasangalala ndi malo abwino achitetezo ndikuwasankhira malo abwino achitetezo oti akapita kumene koko sangadandaule zoti wina undipisa mthumba wanibera phone mbuyo mudinali ndi M1 wamene panopa I think mukuona kuti inazizira
komano malo amene ndikuwaziwa bwino ndi amene Illusions, Ayero, Gateway, kumene kuja tili ndi malo oti anthu akhoza kukasangalala ndi ambiri oti singakwanise kutchula ifa mwambiri sinakondemo ndi kungotchula kwa awiri atatu bakhoza kupita malo amene ukasangalala kwa chitetezo tikutsata kwa chitetezo chifukwa malo enawa pali zinthu zina munthu umaziyamba weka umatha kupita malo oti alibe chitetezo tilekeze ngati imene ilili timangoitcha kuti Devil Street uzikamwera kumene kuja kamacho kumene kakuchotsa foni kuli kumala kulibe chitetezo pamene anthu ajoka akuba ina timayamba lutoka so malo amene ndauza ndi amene angapeze mu chitetezo. Mzinda wa Lilongwe mwina ukhoza kukhala pa number 1 pa mizinda imene makamaka misewu yake ndiyo ipa kwambiri. Yes. Sindikukamba za zitukuko zimene zili mkatikati mwa tauni kapena zikuchitika pakadali pano. Yes. Koma tikukamba malo ngati mwina tikapita kwa Chinsapo, tikapita ku area 25, tikapita ku area 49. Malo amenewa misewu yawo ndithu ikuoneka kuti sili bwino kwenikweni. Mwina ngati konsolo ya Lilongwe zinthu zimene zimuzunikira motani komanso mwina pakuchitika zotani kuti anthu ammadera amenewa nawonso athandizike kunkhani ya misewu. Chiwamba nkhani imene nene chonchi ndikakhala ngati president wa dziko la Malawi ndi makansala kapena ma MP aja ndachita kusankha ngati imene amasankhira nduna ma MP ndi makansala amulongo uno kanayo sakale ntchito kwa palibe chimene akuchita iwowo anthu anasankha kuti awapangira inonso ndi kansala. Inenso ndi kansala koma mpita kudera kwanga panopa misewu inali yoduka mukaone monse mmene mumaduka panopa kuyika akumaliza kuyika madrain kuyika makalava ineyo ngati kansala kudera odi yangayo sindikamba za odi ya wina koma ndikamba za odi yanga mupite mukaone kuti zimene ndikunena zipanopa zikuchitika anthu ali nkati kugwira ntchito makansala ndi ma MP nkanayo sanchito chifukwa chani sanitation kuno ku Lilongwe kulivuta chifukwa choti makansala ndi ma MP kaganizidwa kawo ngoganiza za CDF zora apange ngenje anthu apase initiative yoti akozogwira nawo ntchito limodzi ndikukoza mzinda wawo panopa mulumu wawo mulibe ndikanakhala president kuti ndinachita sankha ngati nduna makansala kapena ma MP ndikanayo sanchito ifa mukapita kwa Chinsapo sikuti kulibe MP kuli MP ndipo kwakhala ma MP nchifukwa chani ma MP osamapempha chitukuko kuno kusiti mukapita ku Fozi mukapita zoti ndikulibawa yokhayoka koma kuli kansala kuli MP akupanga kuchani nanga amene amakhala amapanga kuchani so zikutengera munthu amene ali kuderako atiuze ife ndi city inuyo nditati wa mzinda wa Lilongwe mfumu ku wodi yanu mukukamba kunena kuti kumeneko zinthu zikuyenda misewu mukukonza zikukanika pati kuti mwanyamule anzanuwa kuti mwina mwake nawonso mawodi mwawomo zikhale ngati zalongosoka. No si nthawi yoti munthu achite kuwauza kuwanyamula anthu anavuta koma sinanga ndinu tate inu ndinu rufumu. Yes inu bambo anu mfuna nduze pakampeni tereko munthu ukhoza kunena chilichonse komano inuyo anthu anakukhulupirirani kuti tate wa mzinda inu ndi amene mukuyeneka kumalondoloza kuti kodi kuwadi kuchitika chotani simukutsatira zimene zikuchitika m'mawodi mwinamu kuti mwina mwake olo ndikutsatira komano si nthawi zonse bambo ako angakuveke trouser kapena angakuveke boxer ili basi ziro kupita kwa gogodera kuti MP zapanga zakuti komabe sinanga inuyo ngati tate wa mzinda uno anthu ndi anu inde ali pansi pa kansala amene komano ndi anu kutereko china chake chikalakwika adzaloza be inu kuti ayi abanda arusi munatithandize uko olando apena kutukwana kuti mzinda Lilongwe sukuoneka bwino akutukwana ine sakutukwana MP timafuna timvetsetse kunena kuti inu ngati mfumu ya mzinda uno makansala mwina sakumabweretsa ntchito zimene zikufunika kugwirika ku dera kwawo kwa inu kuti mwina mwake inu ngati konsolo mutengerepo gawo. No ndikanena kuti sakumabweretsa ndi ndinama koma nthawi zina tili ndi zinthu zitatu if not four. One makhazi oti funding ndilibe tidakalibe funding ndalama ikuvuta so chifukwa cha chimenechi mwina kutheka zoti kansala chanabweretsa komano ngati city ilibe ndalama. Number 2 ngati pali city secretariat imene iliyoti ndi ya madrais kwambiri ndi Lilongwe City apopo ndi yankhula musabwerera mbuyo ngati kungakhale kotheka ine ndi mfumu yes komano sindingakwanisa anthu aja kwa chosa ntchito koma kwapanga push ndikhoza kukwanisa ndipo ndimapanga.
Minister of Local Government adatiganizirako pang'ono ma directors osiyana-siyana ali weak popanga chinthu kwambiri, ali weak osatiso pang'ono. Mwina atatipezerako ma directors ena amene angakwanise kuti chinthuchi chifukwa Lilongwe amene ndi manthu amasiti onse, komano ma directors ngaya mwina poti tidalemba tokha ntchito komano no zambiri amapanga mwa wiki. Mwina aku ministry munayesa kukambirana nawo pangani? Ndina book appointment kuti ndipita West Thursday, ndiwene ukakhala kwa Thursday kukambirana nawo zili staff. Inuyo mukamakhala mukamapita ku office tinene kuti mmasangalala ndi mmene zinthu zikuyendera mu mzinda wa Lilongwe, makamaka mwina ku mmene zikuchitikira ningofotokoza choncho, mumasangalala ngati meya? Ndikuti munthu wanga sugwira bwino ntchito ngati ndikasangalala ndi mmene Lilongwe ikuonekera, koma ndi mmene nayipezera ndikuyenera kuyisintha ndine. Sindimasangalala pang'ono chifukwa ndi zambiri zimene sizikuoneka bwino, even kuchecha kumene malephera kuti akwanise kuchecha. Tili ndi ena ake I think mawa ndikupita ku office kwawo anangokumbakumba mwaona akumbakumba kuti afuna kuzala malo, anakumba kalekale mpaka vula ifuna dzipita kumapeto sakupangamo chiliyonse. Bwanji tipasa anthu ena kuti bwina chinthu ichi achitenge. So izi zimatengera ma directors ati ine I'm not happy with Lilongwe imene ikuonekera because it looks like kulibe asite, kulibe meya, kulibe kati makansala. Chifukwa chinthu chitu samangane meya yekha tizichitenga kuti ifeyo ngati anthu akukhalanso mu Lilongwe tikupangapo chani, ifeyo ngati makansala mu Lilongwe tikupangapo chani, ife ngati ma MP amuno mu Lilongwe City tikupangapo chani, ife ngati mafumu mabloko tikupangapo chani. Even inuwo kuzotsimikiza munthu akuyenda pa galimoto upeza zola majadoyo basi angochiponya, sakusamala kuti pamene akuponya akuibisa mzinda. So sindimasangalala ndi pang'ono pomwe, komanso ndi kaja amene anthu anayikhazikisa yaumve fa Lilongwe uno ndi kaja yaumve, sindimasangalala ndi pang'ono pomwe. Kaja yaumve imeneyi mwina ngati mfumu mukuchitapo chotani? Ndifake tambisa kampikisano kamene tili ndi makansala tauze kuti kudera limene taoneka bwino tipereka mphoto kuteko. Chifani napanga clean up campaign, napanga launch clean up campaign last week panopa tili mugawo limene kuti panopa tupita ku Ngwenya kukakoza mzinda wa Ngwenya. Wodi ya Ngwenyayo tampeza kansala kuti okay kansala iwe tuzakukozera kudera kwako, cholinga choti anthu aphunzire kuti mmene tikupanga chonchimo olo mu Lilongwe takhali kuyenda kumasesamo mkatikati kuti kwauza anthu kuti bete tikupanga chonchimo zimene tikufuna ifeyo ngati asite muzitani muzipanga. So lero tili ku Ngwenya, ifeyo ngati ineyo ngati meya ndionesesa kuti tikhale ndi timu imene iwaphunzitsa anthu kasamalidwe ka mzinda. Tikhala ndi anyamata zima mtawuni muja ukupezani niwo mutataya china chake paliponse muzipereka fine. Kakuchaja ni 2,000, kakuchaja ni 20,000 ndi mmene mwapangira umve wanu. Fa umvewo kuti kapanda kuwulipirisa ndi kuti udzipitirirabe kuti kukhazikika. China chimene imavuta ndi yoti kuno ku Lilongwe imasiyana ndi masite ena kuno kuti malo osapuka ndale pang'ono anthu ena amachita ncholinga choti agwedeze boma limene likulamula nthawi imeneyo. So ndifuna kuwauza anthu kuti tikangotamaliza zisankho zija iwakhaza kuti ndale zathira pati pamenepo kenako ndiyambe zotukula mzinda. Chifukwa anthu ena mindset yawo ndiyoti tiona 2030 alepherepa kuti cholinga 2030 zapeze poyankhira. Even meya amene makansala zake mwina safuna kugwira naye ntchito bwino amati tione kuti ulendo ukubwera tidzapezepo muyankhulira. So kantima kandale kuno ku Lilongwe ndi kamene kamativuta. Tinakali pa nkhani yosamalira mzinda yomweyo, munapereka mphamvu kwa anthu amba makamaka kuchita business yonyamula zinyalala mu mzinda uno wa Lilongwe. Koma mwina ngati consolo mmatenga nthawi ndi kutsatira kuti kodi zinyalala zijakatolera mu mzinda wathu amakazitaya kuti ndafusafusa limene lilifonozo kuti tikalowera mbali ya ku 25 uko kwa Kasengere mmene ukuli minda ya wanthu munamba muyenderako mmene? Ya ndinapitako kwa Kasengere mukadusa side yako pamapita kunadusako kuli kwina kuti amakati tingoti mtaya
ndi mtaya ovomerezeka umene ayi si ovomerezeka komano nthawi ina chifukwa cha awo anzathu opanga manyowa amene amagula manyowa ndi anthu ena amapanga choice yoti adzirani munda mwangamu cholinga ziyosa manyowa komano chimene ife timangowalimbikitsa choti okay nthawi imene mukuyosa manyowa mapulastiki oti samaleni olo mukhoza kupasani chitsanzo cha anzathu amene amadzala maluwa amagulitsa maluwa mukapeza zoti akuyuza galimoto ija kuti idzatayeba chani pamalo pawo ndi cholinga choti waja chose manyowa so iyi ndi nkhani yoti ikufunika kukhala pansi ngati sile council tiwunikireso kuti yese anthu akupanga manyowa akupindula kumakathira m'munda mwawo komano malo amene akudzikhazika zinthu ndovomerezeka kapena ayi so tinene kuti anthu ako akasengere mwina ndi amene amachita ovomereza kuti ayizakhuthuleni kuno chifukwa amene mwafotokozera kuti mwina galimoto ikakhuthule pa malo pa munthu kapena pa khomo pa munthu zikutengera mgwirizano mwina ngati khonsolo munatsatira ndikuona kunena kuti anthu ako akasengere kapena malo ena onse amene kukumakateredwa zinyalala zimene zatoledwa mu mzindawo akumakhala kuti avomereza kuti mwina akufuna manyowa ya ndikuyankha molimba mtima ifa yonena kuti ino munda wanu simungalowe kuti kusanduke bini nzosatheka ndikuyankha molimba mtima kuti ye amakhazi kuti avomereze enanso amakhazi kuti mwina akumalipisa anthu aja ati pasini kandalama kakuti kuti mutaye pamalo amene so ndikhoza kuyankha kuti koma tikakamba ku nkhani ya ukhondo ndi malo onena kuti kumeneko kuli minda komanso kumafika wanthu kumenekoko iye ndetu kuyang'ana ku nkhani ya manyowa koma ku nkhani ya ukhondo wa anthu ngati khonsolo mukuganizirapo motani babubu tinali tikuyenera kukhala ndi meeting ndi hefe committee ya hefe imene tikhati kukambirana kuti kodi njira imene tingaithese bwanji chifukwa mungu wadzikisa amalawa mzinda wa Lilongwe kuti mtaya uja uli kuti tikusamutsa tikupitisa msewu wa Salima tinapeza malo ena amene tikakhalepo tikutaya zinyalala zathu so ena amadandaula ma transport ngati anzathu amene ali ndi a private iwo madandaula iya ima transport kuti anthu afike zambe kwacha cha ndalama zambiri pakhala povuta tawo kuti no komano ife chimene tikufuna choti mzinda uoneke bwino fomu ndi mkatikati mwa Lilongwe simukakhale mtaya so tapanga zoti umene uja tikusamutse upite ku Salima komano izizi tikhala pasi ndi ahefe tikambirana bwinobwino kuti anthu tauze bwanji chifukwa kuti mupite ku Lizulu kuja mukapeza zoti pena pakana unjika zimanyo zijedi kuti ati afuna zipanga manyo so ndi zinthu zosavomerezeka yense koma mbali nazo kuthandiza anthu mkhani ngati amanyowa komano tikhala pasi ndi ahefe kuti tione kuti thandizana bwanji pa nkhani yosamutsa mtaya kupititsa msewu wa Salima ngati a private akunena kuti kwawatalikira simukuona kuti mwina ngati khonsolo ntchito imene mwina ikukulirani tenga kuti mwina a private akhoza kutulukani kuti ya ife sitingamakafike uko kulibe ngati akufuna asiye kulibe ngati akufuna asiye komatu panalibe munali nokha khonsolo ntchito inakula mpakana munaganiza zokuti yayi mwina titapempha dzanja kwa anzathu wakuti atithandizire akasiya simukuona kuti mubwereranso mbuyo sizingatheke atsimikizire na Malawi chifukwa apa tikuyankhulana ndi Amalawi izona munthawi yanga sizingatheke munthawi yanga sizingatheke amene asakufuna asiye tipeza anthu ena kula anthu ambiri amene akupanga apply za business imene amene asakufuna asiye munthawi yanga sizikutheka timaona ntawuni ya Lilongwe wansene wawo asite amene anthu amango ati asite anthu ano ogwira ntchito amakhala kuyenda ntawunimo mwina kumachotsa anthu amene akuchita malonda m'malo osayenera ndimafuna ntadziwa kuti mwina zimenezi zimachitika kangati pa mwezi kapena kangati pa sabata komanso malamulo akutinji pa nkhani imeneyi one nkhani ya malamulo ndionena kuti malonda amene amachita jengosavomerezeka vending in the street is not allowed chifukwa matha kuona nyamata imika makabudulawo amene ena aja makhala kuba ena aja afuna akathandizike so malamulo ndi zosavomerezeka ndifake panopa tapatsa mbali yoti azikayima kusaja tikwachosa panopa mukadusa bridge simupeza so malonda aliyense mwina mukapeza kuntundako pang'ono chifukwa cha makani ako komano panopa tapatsa ma street oti adzira nazima chifukwa chonena kuti kuno ku Lilongwe tifuna tiyang'ane kuti mujanena kuti tikumanga msika wanyuwani kodi amasamba atayika kuti ansapata atayika kuti azovala atayika kuti nanga oyima ndi zovala azima misewu yake iti kuti cholinga one titeteze tikhale ndi security yokwana number two tichepese umve sanitation townimo chifukwa ngati panopa tikwatenga oseaja ulowa m'bwalo la njovu tikukoza bwalo la njovu kuja tikhale ndi
timabenchi labwino loti anthu achazikamo zogulitsa zawo ndikuti akuchoka mu M1 seuja ifanse uja saname Japanese inatikozera nsewa bwino. Koma nkhani imene iro ameya yakhala ilipo ndithu. Anthu mwina mukwathamangitsa monse umoja koma nthawi zambiri amadandaula kuti malo amene mukwapanga direct kuti apite amakhala malo oti siokwanira kuti onse aja angafike mmenemo. Mu mzinda wa Lilongwe muli ndi malo angati ngati amenewa ochitira malonda amene mukawakusakusa anthu aja mukuyembekezera kuti apiteko? Muziwa nthawi zina anthu ena amadandaula chinthu choti chikhoza kuwathandiza. Ndikupasani chitsanzo ena aja mabizinesi awo amene amachita ndoti akuchokera mu mashopu omwe aja amwenyaji. So tinalemba makalata kwa amwenye aliyense kuti aliyense amene apezeke ndi katundu panja kuyambira date yakuti katundu yoti kutenga. Aliyense amene pashopu pake msewu mtingaone zoti akugulisamo katundu tikutenga. So anthu amene amadandaula aja tapa malonda ambiri mu Mulungu malonda ambiri tikoza kuyenera akhoza kukhala. M'bwalo wa Njovu muja anthu ogulitsa masamba awa akhoza kukhala koma osati mu M1 no. Koma malowo asakuti ndosakwana kuti gulu lonse lija likhale. Kulibe amene chinthu amene adzavomereze venda kuti kuvomereza kunena kuti chinthu cha ndikwana kapena ndaphulitsidwa. Kulibe. Chifukwa venda chimene amachita amatsata kumene kuli anthu. Ife anthu ndapene timayambisa. Tikudutsa munsewu mlomoti tipite kumalo kumene kumagulitsidwa masamba tungowala mamomuja kwamba kugula zinthu, kugula maspoon, tikuyiwala zoti tili ndi mashopu. So ife tikatenga anthu aja kuwapititsa ndikuti ife anthu oyenda ofuna kugula zinthu tiziya kuwatsalira anthu aja. Osati anthu aja atisalire ife ndi malonda no, koma ife tiwatsalire anthu aja. Ena mwa ochita malonda amenewa amene nthawi zambiri amathamangisidwa mu ma street amadandaula kuti ngati khonsolo mumawalanda katundu wawo. Ndimafuna nditamvetsetsa kuti kodi tiyerekeze kuti mwalanda beseni ya mandasi zimayenda bwanji. Munthu uja amakhala ndi ufulu onena kuti akhoza kupanga claim back zinthu zake nanga pa nkhani imene iyi lamulo limakuwunikirani motani ngati khonsolo? Munthu amayenera kupita chifukwa pali fine imene amapereka. Komano nthawi ina zimatheka chifukwa choti ndi muchigulugulu mandasi zovala zangophatikizana ndikumapeza zoti zinthu zija zasokonekera. Chinthu china chimene chimadandaulitsa nchoti sindidziwa kuti kuno ku Lilongwe tinakhalika bwanji. Akulanda lero mwina chinthu chasunakwanisa ukachiwombola umayesesa aso ukapezanso china ukayimaso pompachi. Sindidziwa kuti maganizo athu kuno ku Lilongwe amayenda bwanji kwenikweni. Ineyo ndakhala ndikuziona kuti akuona munthu kuti ndi L1 kudusa ili ndi vendera koma kubwera ndi kabudula pa window kuzama kuti ndimulande so ndikamulandaso mapiro ake. Kapeza zoti amene ajambo bazovala. So mzinda wa Lilongwe no anthu ake umaona zoti sindikayike kuti ndikayike pati ambiri. Ngakhale inu mapiro zimene zimazichita mukuyendesa galimoto. Nditaona blouse ndi yabwino kukula. Basi mwani bisa. Sinanga khonsolo mukanika kwakhazika anthu aja malo amodzi. Ndi nyumba kwanu kauze zoti mukamayenda pansi musagule chakuti. Khonsolo mukakhazikitsa anthu aja malo amodzi. Ndekuti anthu adziyenda chindunji mapita kumalo. Mupite panopo ngati mukakwanise mupite tsoka market. Mukapeza mabench a vacant. Mene muchaso mukapeza zoti anthu aja atengaso zovala zichaso akuyimana zonse. Ine mese tabwera kunoko kuti ndikusika zovala. Why mukutenga zovala so kuyima pansi? Kunoku ku Lilongwe sindimatha kumvesa kuti anthu ake ndingayike patipati. Andi chinthu ndikangochiona ngati kuti bwina wake chimakhala no kuti ukamuza munthu amatha kuva pompo. Koma pala anthu ena ake amakhala ngati makulu mwawo aneka muphula. Chabwino ndimafuna nditamva kuti mwina mwake musanakafikire anthu amene wamu msewu musanakawathamangitse kapena mwina kuwalanda zinthu zawo. Tinene kuti pamakhala kanthawi kamene mumayamba kaye mwawafikira ndikuwafotokozera kuti ayi apa ziyende mote. Sireli ndi chimkweza mawu chimadusa. Ola apa pano paso chikulengeza. Akuluakulu malawu kuti sopangira zakuti. Akuluakulu akabaza mtauni muno simopangira lake koma anthu kusamva. Tinene kuti vuto ndi kusamva kapena malamulo anu ndiye kuti simukuwakhwimitsa kuti anthu amve. Anakhaza kuti malamulo sakukhwima sibwezi mukuwaona anyamata aja akuthamanga mtauni. Ndi ntchito kuti imenechi. Komabe meya kunena kwa chilungamo anyamata anu timakumana nawo mwina pafupi mtaunimo. Chikuchititsa njani kuti anthu lero alandidwa katundu mawa akubwereranso. Lero alandidwa katundu mawa akubwereranso. Kusamvako. Kusamva malamulo. Kusamva. Lamulo lilipo ngati afika pokulanda ndi kuti mwaphwanya lamulo. Ifamuna khazo simunaphwanya. Mwina kulanda katundu yekha mukumpatsa munthu uja mwayiwinanso onena kuti akhoza kukatenganso chinthu china.
mukungolanda katundu muno wake mumamusiya kapena mukutenga onse? Timatenga onse ndipo galimoto jase mafika podzaza olipo posaida apa ndimapempha asiwo kuti atilembere kalata kunduna kuti tikhale magalimoto angapo oti atithandize fo pano pateni ndi imodzi oti atithandizire kuti anthu akagwidwa ano sapano asamakhalenso kuyadi azipita kuyeri afika kuja asamakhale tsiku limodzi koma atatha kwa wiki ndikuperekanso ndalama yokwanira koma katundu sabwenzeredwa koma pakatha wiki imene mwawamangayo wiki inayi tukawapezanso munsewu muchite zotani ngati kusamva kuli apo koma ngati khonsolo nonso pano ndimafuna ndidziwe kuti muchiteno zotani kuti lero mwamanga munthu mawa mukampezanso munsewu mumachita zotani? Panopa ndikhoza kunama kuti tikhoza kumapanga nkhani yake ndikuwamanga komweko komano kubwera I think ndimamva akunena kuti akhala ndi rekodi ngati wapita kangapo bekuti bwina kunotsa pano lamulo lingosintha kuti ayino kuti abakhala kayi kunkuno likusungeni. Mkuona kwanu malamulo anu ngati khonsolo makamaka pa nkhani imeneyi ndokhwima ndokwanira kuti makamaka anthuwa azitha kumvera mukawalanga azitha kumva ndikukayamba zina zochita kapena inu mkuona kwanu mukuona kuti lamulo limeneli kusiretu kuli malamulo okhwima tikatenga anthu achite makasiya manja mwa polisi ikachoka pamenepopo ukuti masira apolisi manja mwawo mukumatha kutsatira kuti mwina mukawasiya manja mwa apolisi muzikuyenda bwanji chifukwa pamene mufotokozera mukawamanga lero mawa ndi mkucha ukapezekaso munsewu mwina mukumatha kutsatira kuti anthu aja mukawamanga zikumayenda bwanji mbali inayi? Timatha kutsatira komano nthawi ina munthu sungamsunge wa kundende chifukwa cha mandasi kwa chaka kapena kwa mwezi ndikukhulupirira nthawi inake kamakhala ka humanity kenaka kamene bwina apolisi amagwiritsa ntchito koko ndi singaloweke kwambiri kuti amatsata njira zanji kapena ife ngati ife khonsolo tikaona zoti munthu uja watuluka mwachangu tikhoza kutsata njira zanji koko ndi ndikhoza kunama mbali imene ndikhoza kunama. Koma izi mukhoza kuvomereza apa kuti ndi zimene zikuchititsa kuti ntchito yanu ikhale ngati mwina mwake kuti ikubwerera mbuyo munayesa kukambirana mwina ndi apolisi kuti mwina pakhale kumvana kwenikweni kuonena kuti ngakhale mlandu uchepe komabe munthu uja ngati akupitiriza chinthucho sinza kuti sanalape makamaka pa lamulo limene agwira ntchito pa iye? Apo ndikhoza kunama kuti nakhala nawo limodzi chifukwa chonena kuti ndakuwuzani kale kuti panopa muofesi takhala monde kuti mwezi uno wa number 4 so pali zambiri zimene zimafunika kuona kuti izi zimayenda bwanji so mbali imene ndikhoza kunama kuti ndakhala nawo pansi ndipo takambirana zakuti kapena ndili ndi chikozero chimenechi but chifukwa choti mwandiuza awo arrange kuti ndikumanena nawo. Ndi ndondomeko ziti zimene mukutsatira mu mzinda wanu pofuna kuonetsa kuti pali bata komanso mtendere phatikizapo ufulu makamaka pa nkhani ya malonda? Ndondomeko ndi zambiri zoti sindingakwanise zonse kuzitchula. One, tikuonesesa kunena kuti anthu akhale malo enieni amene ngati site inavomereza kuti awa ndi malo ogulisira malonda. Number 2, mukulowa kwanga ndapezako zinthu ziwiri zitatu zimene ndikuyenera nditazifufuza kuti zikuyenera kukhala choncho chifukwa ndikuwasani chitsanzo choti mtawuni muja si malo oti munthu angapange restaurant kayisakasa kapena munapita kupasana Nigeria apo wina akanapanga ka restaurant kake anangomanga ujeni amayikapo tenti zimene jazo mtawuni sizoleredwa komano ndinapeza kuti kusite anapasa makalata kuti ayimkhoso magulisa so pali tinantina kutonera kuti sizumira kwambiri toti tikakhalisapo ndikhala ndikuwuzana kuti njira izi ndizi zimene zambiri ndikutsatira panopa koma panopa zambiri singakuwuzeni chifukwa choti ofesi mwezi uno ndi wa namba I think 4 ngati siwachitatu. Posachedwa pa munakayendera msika wa Wakawaka pamodzi ndi anduna a BNP anduna alamula kunena kuti msika umene uja usunthe mwina ndimafuna nditangomva kuti mwina dongosolo lochotsa msika umenewu lili pali pakadali pa? Msika umenewu esi kuyenera kuchoka ngakhale kuno ngati council titalowa mavoti makhansala anachikana chifukwa amapereka misonkho komano kunena mwachilungamo msika uja uli malo olakwika komanso m'malamulo munthu satsegula msika yekha imatsegula ndi boma pamene pachangati afuna pakhale ndikuti mwina atamangapo mamuwo ndikuti tavomereza komano
sipoyenera kuti pakhale nsika fa pamene paja kungoti galimoto yachita truck ya panga ma break ndekuti iyo samiyo yambiri anthu sipoyenera kuti pakhale nsika ngati khonsolo makhansala akana inde koma ngati khonsolo ino lingalirano lotani msika kuchoka msika umene ujokuyenera kuchoka ndifakita tawapasa kuti apite nsewa bypass uko kuti akakhale kumene kunja chibwino mwina timvetsetse kuti koyambirira chinachitika njani kuti nsika uja upezeke pamene pajapa mwina amene amatolera misonkho kwenikweni pamene paja ndi ndani siri amatolera misonkho komano zakoyambirirako ndikuna mizani chifukwa ndikhulupirira nsika umene ujonamba kalekale mwinaso ineso sanambe kukhala kansala kamene kukhala meya so zambuyo ndikuna mizani komano ndimangovesedwa kuti amayimapo kaya ndi ambatata amakala uje ogulisa masambati ndi amene amayimapo kuyambirira paja so anthu amene mujamo ndi amene amakhala akadera amene ndi amene amakhala kugula so zamene unayambira kwenikweni ndikuna mizani komano siri amatolerapo misonkho and apapa anayikweza misonkhoyo kuti ifike pa 10 million pachaka I think anayikweza kuti ikhale choncho so siri amatolerapo ndalama koma zimayenda bwanji kuti munthu afike potsegula nsika wake mwina mwake kenako ndi zino apa mukuti ayi nsika utsekedwe zimayenda bwanji malamulo akuti chani malamulo samulola munthu kuti atsegule nsika payekha komano anthu ena amatheka kuti ayamba ndizimanena poyambirira kunena kuti ena kungopanga ngati mashopu tawo tosadziwika bwino malocation zimene zingopanga ngati chisawa cha business izo zonse ndikhulupirira zoti zinangoyamba choncho zimangoyamba choncho komano zoti siri amavomereza no nthawi ina amatha kuvomereza akaona ndi mmene anthu chinthu chija akupindulira nacho imatha kupita makatolera misonkho akaona ndi mmene anthu mina ngati pako akapaja anthu ambiri amapindulapo so amapita kukatolera misonkho komano kuti ndingalera kuti zimakhala zovomerezeka no komanso ndi mmene zimakhalira ndikhoza kuna mizani munakhazikitsa ndondomeko yatsopano munakhazikitsa ndondomeko yatsopano yotolera misonkho tikayenda mtawuni timaona anyamata ndithu anyamula mafoni majambula sitikudziwa kuti amakhala kujambula chani koma mwina mwake ndimafuna munthu angotipasa chithunzithunzi kuti ndondomeko imeneyi ikupindula motani komanso mwina kutengera ndi mukayerekeza mwina ikupindula motani kuyerekeza ndi mbuyomu pamene ndondomeko imeneyi munayimisanayo ndondomeko ija ndi yabwino ngakhale kuti pena ndi pena sizimalephera zotsamwitsa amene aja amajambula magalimoto amene mwapanga paki malo amene tinamanga ife parking cars so amapita kujambula kuti muzilipira ndiyo ndalama kese yambiriso ndi yochepa I think ngati si 500 ndi 300 waje ngati pano pakwera ito makhala 1000 komano ndikandalama kochepa koma mupeza zoti anthu akulephera mpaka kulipira ifefe tinamanga malowo kuti ya muzikapo magalimoto anu ngakhale pano patufuna limange malo abwino oyikapo magalimoto chifukwa galimoto singopakira paliponse ngati mbone mtawunimu aliyense angopanga lanki paliponse so zimene ndi site sizikugwirizana monga ndanena mbuyo mukuti kamtima kachi ndalendale kamakhalabe kuyenda m'mitima mwa anthu so anyamata amenachi akutithandiza kwambiri andi ndondomeko kupindula kuti site ino sapano ikukhala ndi nthawi yomatolera kandalama kochulukirapo kamene kakukwanisa kuti tina tizikwanisa kuposa site ili ndi malo ena aliwonse amene mwina mwake anthu akhoza kumayimitsa galimoto zawo tikayang'ana za mu makamaka mtawunimo ndikufunsa funso limeneli kambaka malo ena ngati mabanki ndi mashopu osiyanasiyana ndi mmene anthu ambiri amakonda kuyimika galimoto zawo pali malo specific amene site inakhazikitsa kuti ngati upita banki ukuyeneka uyime apa ngati ukulowa mshopu uyime apa malo tidanawo asite amene tinauza anthu kuti azipanga mpaki magalimoto awo komano nthawi ina zimatengera munthu kuti ali pachangu bwanji ndikangoyima pashopu pompo zinthu zosakhalitsa number 2 mukayiona galimoto ija ayigwira kapena akuyimaka akuyijambulabe imakhala kuti nthawi ina anagwiritsa ntchito malo athu aja koma sanalipire ndiye chifukwa amakhala zoti chifukwa kujambula chonse chimakhala zoti muli mu system wakhala mu system uja imaonesa kuti galimoto yakuti sinalipire ngati mene amachitira traffic kuti galimoto yakuti pakuti inathawa ndi amangolosa number plate ifenso mu system wathu zili chimodzimodzi so ngati munayima pena pake pa parking yathu osalipira ndalama iliyonse ngasiwali makusatana komano mabanki muja si makhala ntchito yathu kwenikweni kuti tizikatola ngati shoplight ili ndi parking yake singapita pamene pachimwa kajambula magalimoto sizosatheka
ngati angabwere mwina kuiziwa kuti galimoto iyi inayima pena pake ndi amayijambuladi kufananiza ndi ku system yawo ija kuti zikufanana kapena ayi, kusonyeza kuti malo amene ali mabanki ngati lese ku banki Shoprite ndi mashopu ena akuluakulu amenewo khanso sizikukukhudzani. Ifaso tikamapasa ujeni timauza nena kuti tikamapasa munthu malo ngati akumanga shopping timamuuza kuti tione kabaki yake kuti ndiotani. Fatima inera kudziwa kuti ngati mumanga shop ndikuti wazibwera anthu ena amene azinda pa galimoto ena azinda basi ndi tione chifukwa mukapita pa gateway mukapita popakira njinga za moto pena popakira magalimoto. Lilongwe City is the country's gateway to the whole world. Yes. How are you relating with the diplomatic mission and the corporate world to sell Malawi to the investors? As I said before, I'm new in this position. So for now, I can't explain more because I have my vision where I show you how I will be driving this city. I'll talk more about the city when I have a conference within this month. I'll have a conference where I'll tell people about my legacy. And mafundi yakule ndi mtundu wa amalawi amene apezeka muno mu Lilongwe City kuti tapanga launch clean up campaign imene tikukonza mzinda wa Lilongwe. Koma ndizopesa chisoni kuti takoza dzulo koma kuti mupirere lero mukapeza zoti muli zinyala zochuluka ngati zamba kale zidabwera kale. So ndimafuna ndipemphe anthu amene apezeka mzinda wa Lilongwe kuti tisaonane nkama kufira. Tikamati kubwera mmenemo tikabwera ndi chiganizo china musaone ngati anthu tikwalakwira chifukwa chonena kuti nzosatheka kuti ife tayambisa chinthu ngati city inu anthu amene mukupanga business malo omwewo ndi kumachiwonongaso. Number 2 ndimafuna ndiyankhule ndi amene akupanga njinga zakabasa thokozeswa kuti panopa alino ndi campaign imene akugwira njinga zimene zili zosakhomera. Njinga mu Lilongwe munde izikunyasitsa kwambiri tauni sikuoneka bwino. So ndimafuna ndapemphe Akabaza Association kuti ndi atatichosera malanki mtauni ifa kumene kuchasukula anthu amene amayendesa. Number 3 amaminibus angosandutsa paliponse depot yawo. So chimene chiso ndimafuna ndipemphe amene